Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh yiem naaiv bung yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv. Mbuo lomh nzoih dor-ziec Ziouv nyei en, bun mbuo aengx duqv qangx buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Liuz weic bun mbuo juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, weic tengx mbuo aengx haih hiuv Tin-Hungh nyei jauv gauh camv deix, tengx mbuo haih dorh daaih longc yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, weic bun mbuo ganh duqv longx, yaac weic bun Tin-Hungh nyei fuqv haih taux mbuo nyei maengc. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ye^le^mi Ngopv. Naaiv se yiem Ye^le^mi 20 zaang da'7 taux 18 yiemc. Ye^le^mi 20 zaang da'1 taux 18 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Ziouv aac, meih nduov yie, yie yaac zuqc nduov aqv. Meih maaih qaqv gauh henv yie ziouc hingh yie. Yie ziangh hnoi zuqc mienh jatv yie, dauh dauh huotv yie. Weic zuqc yie haaix zanc gorngv yie heuc cuotv, yie heuc jienv gorngv, zuqc heiv sic yaac baaic waaic aqv louh. Weic zuqc Ziouv nyei waac ziangh hnoi bun yie zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh huotv. Se gorngv yie maiv aengx gorngv, yie maiv gorngv taux ninh, fai aengx dengv ninh nyei mbuox gorngv, ninh nyei waac yiem yie nyei hnyouv hnangv douz buov nor, yaac zotv jienv yie nyei mbungv gu'nyuoz. Yie nyienz jienv kouv haic, nyienz maiv duqv aqv. Weic zuqc yie haiz mienh camv nyei waac-sapv gorngv, gamh nziex haic nyei sic yiem weih gormx. Yie zuoqc haic nyei yietc zungv loz-gaeng doic gorngv, Gox ninh maah! Mbuo lomh nzoih gox ninh aqv. Ninh mbuo yaac zuov jienv yie zoux dorngc. Ninh mbuo gorngv, Nziex ninh haih zuqc nduov, yie mbuo ziouc haih hingh ninh aengx jaauv win bun ninh. Mv baac Ziouv caux yie yiem hnangv mborqv jaax henv nyei baeng nor. Zoux doqc yie wuov deix ziouc ndiqv zuqc ndorpc. Ninh mbuo maiv haih hingh yie. Ninh mbuo zungv zuqc baaic hmien camv nyei, weic zuqc ninh mbuo zoux maiv cuotv. Ninh mbuo zuqc baaic hmien, mienh yietc liuz maiv la'kuqv. Nernh Jiex nyei Ziouv aac, meih seix kuv mienh, yaac mangc mienh nyei hnyouv caux hnamv nyei sic. Tov bun yie buatc meih jaav win bun ninh mbuo, weic zuqc yie zorqv yie nyei sic jiu bun meih mi'aqv. Oix zuqc baaux nzung bun Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv, weic zuqc ninh njoux dangh donx mienh nyei maengc biaux ndutv orqv mienh nyei buoz-ndiev. Tov bun yie cuotv seix wuov hnoi zuqc zioux aqv. Tov maiv dungx bun yie nyei maa yungz yie daaih wuov hnoi duqv fuqv. Tov bun dorh fienx daaih mbuox yie nyei die, Meih duqv dauh dorn daaih aqv. Bun yie nyei die a'hneiv wuov dauh mienh zuqc zioux aqv. Tov bun wuov dauh mienh hnangv Ziouv baaic waaic wuov deix zingh maiv duqv korv-lienh. Tov bun ninh lungh ndorm muangx haiz nzauh nyiemv nyei qiex, lungh aanx haiz mborqv jaax nyei qiex mbui. Weic zuqc yie yiem maa nyei ga'sie wuov zanc ninh maiv daix yie, bun yie nyei maa benx zaangc yie nyei zouv, ninh nyei ga'sie yietc liuz hlo. Yie weic haaix diuc cuotv seix daaih? Weic buatc laauh luic nzauh kouv, bun zuqc nyaiv nyei jauv nyanc nzengc yie nyei hnoi-nyieqc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, zoux Tin-Hungh nyei bou, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, douc Tin-Hungh nyei waac se maiv zeiz hungh hec. Jiex daaih mbuo maiv gaengh lauh mbuo duqv jiez gorn Ye^le^mi Sou, mv baac mbuo maiv duqv juangc jienv hoqc taux da'yietv zaang. Mv baac se gorngv mbuo mangc da'yietv zaang nor, mbuo buatc Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv, dongh Ye^le^mi maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, dongh Ye^le^mi yiem jienv ninh nyei maa nyei ga'sie nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv buatc ninh nyei. Tin-Hungh zungv hiuv duqv ninh nyei. Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc ginv ziangx Ye^le^mi nqa'haav tengx Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei gong, tengx Tin-Hungh douc ninh nyei waac bun ninh nyei fingx Yu^ndaa Mienh. Tin-Hungh yaac hatc jienv Ye^le^mi, yaac gorngv mbuox ninh, se gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mingh haaix norm dorngx, ninh oix zuqc mingh. Se gorngv Tin-Hungh hatc ninh gorngv haaix nyungc waac, ninh oix zuqc gorngv. Tin-Hungh yaac laengz jienv waac bun Ye^le^mi gorngv, Tin-Hungh oix caux Ye^le^mi yiem yaac oix njoux Ye^le^mi. Mv baac taux naaiv 20 zaang daaih yiem da'cietv yiemc dongh a'jang mbuo doqc jiex daaih naaiv, mbuo buatc Ye^le^mi gorngv nyei waac. Mbuo hnamv daaih Ye^le^mi zaah mangc ninh nyei jauv, Ye^le^mi zaah mangc ninh nyei gong, Ye^le^mi zaah mangc dongh Tin-Hungh paaiv bun ninh douc nyei waac. Ye^le^mi jangx taux ih zanc ninh buatc cuotv daaih nyei sic, se maiv zeiz hnangv Tin-Hungh laengz bun ninh wuov nor aqv. Ye^le^mi cingx daaih gorngv mbuox Tin-Hungh, Meih nduov yie, yie yaac zuqc nduov aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh za'gengh nduov Ye^le^mi nyei fai? Tin-Hungh maiv nduov Ye^le^mi, weic zuqc Tin-Hungh maiv haih gorngv-baeqc, Tin-Hungh maiv haih nduov haaix dauh. Maiv gunv maaih deix ziangh hoc Tin-Hungh laengz nyei waac mbuo buatc hnangv gaax maiv zeiz nor, mv baac weic zuqc maiv gaengh taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih, se gorngv mbuo gorngv taux naaiv norm dorngx nor, meih mbuo ziex dauh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, meih mbuo ziex dauh douc Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei mienh. Maaih deix ziangh hoc yie hnamv daaih meih mbuo ndongc haaix zungv buangh hnangv Ye^le^mi buangh nor, buangh zuqc kouv nyei jauv, buangh zuqc aqc nyei sic, buangh mienh mangc maiv faaux mueic mbuo, buangh mienh gorngv doqc mbuo, buangh mienh zoux doqc mbuo, yaac maiv daan naaiv hnangv. Maaih deix zungv buangh mienh daav za'eix oix hoic maengc nyei jauv yaac maaih nyei. Hnangv naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac zeiz, mbuo juangc zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh yaac zeiz, mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo za'gengh maaih deix buangh kouv buangh aqc nyei jauv camv nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac buangh njien-youh orn-lorqc nyei jauv fih hnangv nyei. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung yaac tengx jienv orn mbuo nyei hnyouv nor. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc you nzauh, maaih ziangh hoc mbuo ziepc zuqc njien-youh. Yiem baamh gen gengh zien maaih fih hnangv, longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim. Oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei njang, oix bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaiv cingx daaih oix zuqc sienx lorqc. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zoux dorngc liuz, mv baac meih mbuo maiv duqv gaengh duqv bou, mbuo mbuo duqv daaih gunv ndeic jienv zoux. Meih hnoi njoux ziouc aengx oix daaih dorh yietc zuangx zuiz-mienh nzuonx yiem tin-dorngh. Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu^yaa. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc you nzauh, maaih ziangh hoc mbuo ziepc zuqc njien-youh. Yiem baamh gen gengh zien maaih fih hnangv, longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim. Oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei njang, oix bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaiv cingx daaih oix zuqc sienx lorqc. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zoux dorngc liuz, mv baac meih mbuo maiv duqv gaengh duqv bou, mbuo mbuo duqv daaih gunv ndeic jienv zoux. Meih hnoi njoux ziouc aengx oix daaih dorh yietc zuangx zuiz-mienh nzuonx yiem tin-dorngh. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc you nzauh, maaih ziangh hoc mbuo ziepc zuqc njien-youh. Yiem baamh gen gengh zien maaih fih hnangv, longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim. Oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei njang, oix bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaiv cingx daaih oix zuqc sienx lorqc. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zoux dorngc liuz, mv baac meih mbuo maiv duqv gaengh duqv bou, mbuo mbuo duqv daaih gunv ndeic jienv zoux. Meih hnoi njoux ziouc aengx oix daaih dorh yietc zuangx zuiz-mienh nzuonx yiem tin-dorngh. Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu^yaa. Yie sienx gorngv mbuo juangc zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, mbuo juangc benx jiu-baang doic nyei mienh, mbuo yiem Ziouv Yesu benx yietc biauv nyei mienh, benx pou-tong nyei ziangh hoc nor, mbuo haaix zanc yaac hnamv jienv gorngv, se gorngv mbuo sienx longx Tin-Hungh, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux, mbuo ziouc yiem nyungc-nyungc jauv duqv njien-youh baengh orn nyei. Maaih camv nyei Tin-Hungh gengh hnangv naaic ceix en bun mbuo. Da'faanh mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo zungv duqv njien-youh nyei, baengh orn nyei, kuh yiem nyei, maiv maaih haaix nyungc nyauv nyei jauv daaih hoic mbuo. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo yaac longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Mv baac mbuo corc buangh kouv, buangh aqc, buangh nyauv nyei jauv daaih hoic mbuo nyei. Hnangv naaiv mbuo oix laanh orn laanh nyei hnyouv gorngv, maiv zeiz da'faanh mbuo yiem seix zaangc buangh nyei nyungc-nyungc jauv se Tin-Hungh guangc mbuo, Maiv zeiz mbuo buangh nyungc-nyungc kouv nyei jauv, mbuo buangh nyungc-nyungc nzauh nyei jauv yiem naaiv seix zaangc se Tin-Hungh guangc mbuo, Tin-Hungh maiv goux mbuo, se maiv zeiz hnangv naaic. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh yaac bun qangx kouv nyei jauv, aqc nyei sic daaih buangh mbuo, weic bun mbuo haih jaa nyau longx Tin-Hungh, weic bun mbuo haih jaa kaux wuonv Ziouv Yesu, weic bun mbuo nyei sienx fim njiec nzungh gauh ndo, weic bun mbuo sienx fim gauh hlo gauh henv, gauh haih kaux wuonv Ziouv Yesu, gauh haih sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo maaih ziex dauh juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac dongh haiz Tin-Hungh nyei qiex heuc ninh zoux gong, haiz Tin-Hungh nyei qiex ginv ninh daaih, hnangv Ye^le^mi haiz Tin-Hungh nyei waac nor za'gengh zoqc nyei. Wuov nyungc mbuo maiv haiz Tin-Hungh nyei qiex heuc mbuox mbuo, maiv haiz Tin-Hungh gorngv waac mbuox mbuo, ginv mbuo nor, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong se maiv zeiz Tin-Hungh ginv mbuo daaih fai? Mbuo sienx gorngv zeiz Tin-Hungh ginv nyei lorqc, weic zuqc Tin-Hungh ginv mbuo, Tin-Hungh cingx daaih bun mbuo maaih qaqv jiez gorn. Tin-Hungh cingx daaih bun mbuo maaih hnyouv oix fu-sux ninh. Ziouv Yesu cingx daaih bun mbuo maaih hnyouv oix zoux ninh nyei gong. Singx Lingh cingx daaih bun mbuo maaih qaqv haih zoux duqv. Zeiz nyei, mbuo maiv haiz Tin-Hungh ganh nyei qiex heuc mbuo. Mv baac mbuo buatc jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc jienv Tin-Hungh nyei waac camv gau yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz, zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh ginv mbuo daaih, Tin-Hungh paaiv mbuo daaih zoux ninh nyei gong. Tin-Hungh paaiv mbuo daaih fu-sux ninh, zunh ninh nyei kuv fienx. Mbuo haiz Ye^le^mi gorngv nyei waac maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv daaih ninh zungv hnamv nzuonx gorngv, feix duqv wuov zanc yie maiv dungx laengz zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh, douc Tin-Hungh nyei waac zungv gauh longx. Ih zanc naaiv laengz daaih douc Tin-Hungh nyei waac, mv baac kungx zuqc mienh gorngv doqc, kungx zuqc mienh daanh, kungx zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, kungx zuqc mienh daav jienv za'eix yiem, oix zoux mun ninh, oix zoux hoic ninh nyei jauv hnangv. Wuov nyungc meih caux yie ni, mbuo zoux jienv Tin-Hungh nyei gong, mbuo yietc liuz maiv hnamv nzuonx aqv, zeiz nyei saah? Maiv gunv meih zoux dorh nzung nyei mienh fai, maiv gunv meih zoux goux jiu-baang nyei nyaanh nyei mienh fai, meih zoux jiu-baang nyei zunh doz mienh fai, mv fai mingh zoux haengh douh nyei gong zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, mv fai maaih deix m'nziex zoux m'jangc dorn nyei bieiv, maaih deix m'nziex zoux m'sieqv dorn nyei bieiv, maaih deix se njaaux mienh gox mienh, maaih deix se njaaux mienh lunx mienh, maaih deix se dorh fu'jueiv njaaux fu'jueiv, mv fai maaih deix m'nziex zoux i hmuangv nyei bieiv zeiv yaac maaih nyei. Mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Da'faanh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, maiv maaih yietc dauh haih duqv njien-youh taux daauh. Mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo zungv buangh zuqc nyauv nyei jauv, maaih nzunc mbuo zungv buangh zuqc kouv nyei sic nyei. Hnangv naaiv, dongh mbuo buangh kouv nyei jauv, mbuo buangh aqc nyei sic nyei ziangh hoc, mbuo oix hnangv Ye^le^mi nor hnamv nzuonx feix duqv mbuo maiv dungx zipv naaiv norm gong, mbuo ziouc maiv zuqc buangh naaiv deix kouv nyei jauv fai? Mienh muoz-doic aac, hiuv duqv gorngv meih yaac benx baamh mienh, hiuv duqv gorngv yie yaac benx baamh mienh. Mbuo maaih norm hnoi mbuo zungv buangh kouv nyei jauv nyei. Mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo zungv buangh aqc nyei sic nyei. Mv baac mbuo hnamv taux Ziouv Yesu ni? Ziouv Yesu se dongh maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv Yesu se dongh maanc hungh nyei Hungh. Ziouv Yesu maaih lingc njoux mienh bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu yaac maaih lingc dingc mienh nyei zuiz yiem douz-koiv gu'nyuoz. Wuov nyungc Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu maiv zuqc buangh kouv, maiv zuqc buangh aqc, maiv zuqc buangh nzauh nyei jauv fai? Mbuo dauh dauh yaac hiuv nyei. Se dongh Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zungv buangh gauh aqc jiex meih buangh nyei jauv. Ziouv Yesu zungv buangh gauh kouv jiex yie buangh nyei jauv. Ziouv Yesu zungv buangh ndortv naanc nyei jauv, buangh diev mun diev kouv nyei jauv gauh camv jiex mbuo dauh dauh buangh nyei. Mienh muoz-doic aac, mv baac maaih norm dorngx longx haic, dongh Ye^le^mi zoux nyei jauv. Maiv gunv ninh ngopv Tin-Hungh nyei, maiv gunv ninh hnamv nzuonx nyei, mv baac ninh corc sienx dingc Tin-Hungh laengz nyei waac yaac kaux wuonv Tin-Hungh oix tengx ninh. Ye^le^mi zungv hnamv taux gorngv ninh oix dingh Tin-Hungh nyei gong, Ninh oix dingh maiv douc Tin-Hungh nyei waac, mv baac ninh gorngv jienv mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv, se gorngv ninh hnamv taux naaiv deix jauv, ninh oix dingh maiv douc Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh nyei waac yiem ninh nyei hnyouv hnangv douz nor buov jienv ninh, ninh diev maiv duqv, ninh oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, yie yaac sienx gorngv meih mbuo maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Meih mbuo maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei zunh kuv fienx mienh. Meih mbuo maaih ziex dauh yiem jiu-baang nyei zunh doz mienh. Maaih deix qangx meih mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, meih mbuo ziouc hnamv taux m'nziex dingh Tin-Hungh nyei gong gauh longx mv bei. Yie yaac sienx gorngv maaih ziex nzunc Tin-Hungh nyei waac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei doz yiem meih mbuo nyei hnyouv hnangv douz nor buov meih mbuo. Meih mbuo maiv haih guangc maiv duqv Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv meih mbuo guangc, meih mbuo ziouc zuqc gauh kouv jiex naaic. Hnangv naaic meih mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx meih mbuo aengx zoux jienv gong mingh. Naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yaac laengz zingh meih mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, borqv Tin-Hungh nyei gong zoux jienv mingh. Ye^le^mi yaac gorngv jienv yiem Ging-Sou dongh a'jang mbuo doqc liuz wuov, ninh gorngv maiv gunv buangh zuqc mienh zoux doqc ninh, maiv gunv buangh zuqc mienh daav za'eix oix hoic ninh, mv baac ninh nyei Tin-Hungh yaac benx mbuo nyei Tin-Hungh, se hnangv yietc dauh mborqv jaax henv haic nyei baeng nor, daaih goux jienv ninh, daaih njoux ninh cuotv daaih aqv. Zeiz nyei, mbuo hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh haih hingh jiex Tin-Hungh. Tin-Hungh dingc ziangx zoux nyei sic, maiv maaih haaix dauh haih tiuv duqv. Maiv maaih haaix dauh maaih lingc haih goiv Tin-Hungh mbenc ziangx oix zoux nyei sic. Weic zuqc yiem lungh yiem ndau maiv maaih haaix dauh maaih lingc hnangv Tin-Hungh nor hlo. Maiv maaih haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei hatc maaz. Maiv maaih haaix dauh haih hingh Tin-Hungh aqv. Maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh nyei zienh, fai yiem naaiv lungh ndiev fai yiem ndau-ndiev nyei zienh, mv fai yiem wuov domh koiv domh ndaaih nyei zienh, maiv maaih haaix dauh aqv haih noic duqv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh aqv maaih qaqv maaih lingc haih hingh jiex Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh dongh zeix maanc muotc wuov dauh, nyungc-nyungc jauv, nyungc-nyungc ga'naaiv se guei Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih juangc zoux gong nyei mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih juangc fu-sux Ziouv Yesu nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laanh dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv. Dongh mbuo buangh zuqc mau nyei ziangh hoc, mbuo jangx jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mbuo dorh naaiv deix Ging-Sou daaih tengx mbuo jangx jienv, ziouc tengx mbuo maaih qaqv haih kaux wuonv Tin-Hungh. Dongh mbuo buangh zuqc mienh zoux doqc mbuo, dongh mbuo buangh zuqc mienh mangc maiv faaux mueic mbuo, mbuo buangh zuqc mienh gorngv doqc mbuo, saac yaiv mbuo, gorngv jatv mbuo nyei ziangh hoc, mbuo yaac jangx jienv gorngv, ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo cingx daaih zoux naaic deix sic daaih hoic mbuo, nyauv mbuo. Mbuo ziouc dorh naaiv, mbuo dongh wuov deix ziangh hoc mbuo ziouc haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih gorngv, maiv gunv ninh mbuo hnangv haaix nor zoux nyauv mbuo, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh se dongh henv jiex wuov dauh. Mbuo nyei Tin-Hungh se hnangv henv haic nyei mborqv jaax nyei baeng-bieiv nor, oix njoux mbuo yiem nyungc-nyungc jauv cuotv daaih, oix njoux mbuo yiem kouv naanc nyei jauv, yiem aqc nyei jauv cuotv daaih. Hnangv naaiv mbuo ziouc lomh nzoih haih maaih qaqv nyei zoux ziangx Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Daaih hnangv Ging-Sou njaaux mbuo wuov nor, yaac hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor fih hnangv nyei. Yie za'gengh zuotc Giduc juov seix, ndorpc muonc daux gaux doqc Ging-Sou, ei jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh fatv Ziouv Me^si^yaa, mbuo Njoux Ziouv. Yie cingx hingh baamh gen maengc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux mbuo juov seix. Tov Ziouv yietc liuz ziouc jiu tong, yie za'gengh longc hnyouv ninh Tin-Hungh. Maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie, yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh qiex, mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jiex taux yie fu-sux nyei jauv, jiex taux mbuo nyei juov seix. Tov Ziouv yietc liuz ziouc jiu tong, yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic jiu tong laanh caux laanh orn hnyouv doic, jiu-baang Ziouv hnyangx yaac hec. Tov Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jiex taux yie fu-sux nyei jauv, jiex taux mbuo nyei juov seix. Tov Ziouv yietc liuz ziouc jiu tong, yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jiex taux yie fu-sux nyei jauv, jiex taux mbuo nyei juov seix. Tov Ziouv yietc liuz ziouc jiu tong, tov Ziouv yietc liuz ziouc jiu tong. Setv mueiz naaiv maiv gunv mbuo maaih deix buangh kouv buangh aqc nyei, mv daaih hnangv Ye^le^mi buangh kouv buangh aqc nyei nor, mv baac mbuo zuotc jienv Ye^le^mi nyei nyungc zeiv zoux taux ziangx Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Yaac mv daaih hnangv a'jangc wuov diuh nzung gorngv nor. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.